Ҫӗрпе тӗллевсӗр усӑ куракансене малашне пысӑк штраф тӳлеттерӗҫ. Административлӑ майпа йӗркене пӑсни ҫинчен калакан кодекса Патшалӑх Думинче пӑхса тухӗҫ, улшӑнусем кӗртӗҫ. Тӗп тӗллев – чылай ҫул ахаль выртакан ҫӗр лаптӑкӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесси. Халӑха патшалӑх пурлӑхӗпе тухӑҫлӑ усӑ курма вӗрентесси пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министерствин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри шутланать. Юлашки ҫулсенче министерство капитал строительствӑн саккунпа килӗшӳллӗн регистрацилемен объекчӗсен харпӑрлӑх правине ҫирӗплетес енӗпе чылай тӑрӑшнӑ. Патшалӑх учрежденийӗсемпе ӗҫлессине тӗпрен улӑштарнӑ. Ҫапла майпа икӗ ҫул каялла 2000 яхӑн учреждени хӑйсен статусне улӑштарнӑ. 2011 ҫултанпа министерство патшалӑх объекчӗсене аукционсенче ҫеҫ сутать. Унччен вара приватизацин ытти мелӗсемпе усӑ курнипе объектсем малтанхи хакӗнчен чылай йӳнӗрех сутӑннӑ. Хальхи вӑхӑтра аренда хутшӑнӑвӗсене йӗркелес енӗпе те тӗплӗ ӗҫлеҫҫӗ. Сӑмахран, кӑҫал 80 объекта арендӑна панӑ. Тӳлевсем пысӑкланнине кура республика бюджетне хушма укҫа кӗнӗ. Ҫӗрпе ҫыхӑннӑ ыйту уйрӑмах ҫивӗч. Ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлисем 1000 ытла гектар йышӑнаҫҫӗ. Ку пӗтӗм ҫӗр фончӗн 55 проценчӗ пулать. 144 000 ытла гектар тӗлӗшпе харпӑрлӑх правине регистрациленӗ. Унсӑр пуҫне иртнӗ ҫултанпа никама та кирлӗ мар ҫӗрсене суд урлӑ йышӑнусем туса муниципалитетсене пама тытӑннӑ. Саккуна пӑснӑ тӗслӗхсене тупса палӑртнӑ. Ку енӗпе общество канашӗ те ҫине тӑрса ӗҫлет. Пӗлтӗр республикӑри чылай районти лару-тӑрупа паллашнӑ. Кӑҫал эпир пултӑмӑр общественный советпа, министерствӑпа пӗрле Шупашкар районӗнче, Моргаушский районӗнче нумай ачаллӑ семьесене ҫӗр пама хушу панӑ. Вот эпир ӑна куртӑмӑр, чӑнах та савӑнтӑмӑр. Пирӗн задача лартнӑ малалла Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ законсем, тӗрӗслӗ законсем принимать туса или Раҫҫей уровеньне тухса, чтобы вӗсем законсем пирӗн министерствӑна Чӑваш Республикине ӗҫлеме пулӑшчӑр тесе. Пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министерствин общество канашне Валерий Андреев ертсе пырать. Вӑл иртнӗ ҫул октябрь уйӑхӗнче йӗркеленнӗ. Канаш йышӗнче влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем, тӗрлӗ организаци ертӳҫисем, аслӑ пӗлӳ паракан вӗренӳ учрежденийӗсенче тӑрӑшакансем. Вӑрҫӑ ветеранӗсен канашӗн председателӗ те пур. Валерий Андреев общество канашӗн ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле тесе шутлать. Чӑваш Енӗн ҫут ҫанталӑк пуянлӑхне пулас ӑрусем валли упраса хӑварасси тӗп тӗллевсенчен пӗри пулнине палӑртать. Патшалӑх пурлӑхӗпе кирлӗ пек усӑ курмалла, саккуна пӑхӑнманнисене явап тыттармалла тесе шутлать. Олеся Русакова, Сергей Исаев, Республика.